21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zaten nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2022 February ni 21 ramchung thawng chimnak kan ot ṭhan la. Washington DC ah tuahmi Chin Miphun Ni ah NUG minister pahnih an i tel. American Washington DC area ah tuahmi kum 74nak Chin Miphun Ni cu February ni 19 ah American zanlei suimilam 2 ah Chin Community of USA DC Area CC USA DC Area hruainak in tuah a si. Chin miphun khoika kan phanh paoh ah i lungrualnak he dothlennak ah aa dihdongh tiang kan i tel lai tiah Dr. Sasa nih a chim. Nihin ah kan i pumpekmi hi a ra laimi hmailei caan ah federal ramkomh sernak a si te lai. Ralhrang uknak cu rawnmi le tlangcungmi nih kutsih in a dihdongh tiang kan doh lai tiah a chim chep. Hi ni sunglawi ah sawmmi Guys for Chin in David Lai, Benjamin Sawm, Cung Lian Thawng hna nih Chinram hla an sak. Hlasatu dangdang hna zong nih an sak. CCUSA DC Area Chairman nih onnak bia a chim. Chin miphun thawhkehnak an chim. Dothlennak le Chin miphun kong an chim. Dothlennak ah Chin miphun dirhmun nunnak petu hna upatnak caah minute pakhat dai tein an um i thlacamnak he an tuah. Ralhrang nih Mindat peng Vontumawng khua sii-inn an hrawh. 2022 February ni 10 thawk in Mindat peng ah thazaang chatmi ralhrang hna nih Mindat peng Vontumawng khua sii-inn cu an hrawh tiah theih a si. Ralhrang nih Vontumawng khua sii-inn cu sii-inn pakhat ning in zeihmanh lak awk um loin an hrawh. Sii, ihkhun, cabuai, sehthilri, ṭhutden, cauk, bizu, tidinnak hrai tiang in an suaksam dih. Ralhrang nih Vontumawng sii-inn ah hmun an khuar. Sii-inn thilri hna an hman hnu ah lak awk um loin thil an hrawh. Vontumawng khua cu nawlngeihnak a lami ralhrang nih khitmi rianṭuantu Pu Mawng Hah khua a si. Pu Mawng Hah cu Chin miphun zalonnak ah aa pumpemi Pu Vontumawng fapa a si. Mimu ah mizapi ralkap riahbuk ralhrang nih an hrawh. Mizapi ralkap pahnih nunnak a liam i pahra an nung in an tlaih. Sagaing ramṭhen Mimu peng Sanda khuapawng i mizapi ralkap riahbuk pakhat ralhrang nih an luhhnawh i mizapi ralkap pahnih an nunnak a liam. Pahra an tlaih hna tiah theih a si. 2022 February ni 20 zinglei suimilam 7 ah ralhrang thazaang 100 hrawng cu Sanda khua an luh hnu ah kahdohnak a chuak. Kahdohnak ah mizapi ralkap pahnih an nunnak a liam i pa pathum le nu pasarih an hriamnam he an tlaih hna. Mizapi ralkap fonh nih ralhrang pahnih an thah hna. 2022 February ni 19 zinglei ah Kale peng thlanglei kap Cia-inn khua ah a cawlcangmi ralhrang hna cu CDF, KKG, CDF Hakha, PDF Kale, CNDF, RKDF, Pahkahphah fonh hna nih zinglei suimilam 10 thawk in kahhram an thawk hna. Hi kahdohnak hi suimilam pakhat tluk a rau i ralhrang lei nih hriamngan he hriamhme he an kah hna. Kahdohnak ah ralhrang pahnih an thi, hliamtuar zong an um kho tiah ruah a si. Mizapi ralkap fonh in hliamtuar um loin hnu an pin kho tiah kan theih.